ia le tu nei tai fo o le tatou malu tai au nei fa le nga ia o le tatou amata mo se talo io vai le tu o lo matou toma ma tu e vala au i lo suafa nei tu la o le aso ina ua matou au lia nei as fo i lo lo fa malo le lei ona matou fa pe atu ai lea ia matu avi ia o e fa vau tama fa tai mo nei as fo e fo ai o e fa popo mai nei aso e tau yaso lo matou ola au matou au mau manonofo nei le alolangi le tu mau le fai fo i mo i matou lo matou tua Faftai tamai mea uma ua e saunia mo i matou mo le nei fo i as fo Faftai lo matou wola tului Faftai le manavo le ola o lo e fasoso mai i le aso ma le aso e pei fo i nei tai au fo lo matou tua tamai le lava matou upu e whaftai ai o lau fio. Tau lava ina mātou whape atu te tae au nei, ia e matuavi ia o lau fio e whavavau. Ta maa ia o lea o sauni, ia o te tautala i lau upu te tae au nei. Ta maa o se ngā luenga e whaia fua pe au noa ma lau fio. Le ala lea ua mua ai o na utatalo ma vala au le langi i lau fisosoani. Ta maa liu alo mai o fonga mai talia mai le tatalo o le tangata sala. Ia anga pa ia fio mai o le tai au nei te fetalai. E mori o lau upu ma lau sa vali man nei fe au. Ia ai o fina ngalo maloto o lau nuu mau tangata e meise o lau e kale sia pa ia i le tai au nei. Ia tama lau whaunga le na tia i le tangata sala. Ia e fetalai pea o e ali pea o i mea uma o le matou whaia. Matou whaia nei mea uma mo lo vi inga ai le o tangata. Aua ne ia te matou se mea. Ai a fo ia tu mea uma i lau fio e vi i ai o e nei masa uma. E o atu i le whaavau lau. I lo ngoi lo suafa Yesu o talo wala o toi nei. Amen. Ma amen. Ea, vi ele tua nei tai o fou. Whaatalo fatu ma le ngang whaaloalo. Ia i lau whasausaunga sa mo nei tu lao le tai au. Ia maloso i fumanuia. Malo langi mamau pa ia mau sa mau whaingta. Sa moa ia o le ale toi o iei sa whamitalanga. Mai el pa ia na fuai pa ia uma. Ia e avanga limai. Ia ma whaatalo fatuai ma le ngang whaaloalo. Ia i li nei tai au fou. Maloso i fumanuia malo le langi mamau. Ia i lau whasausaunga sa moa. Ia i le nei tu la o le aso. Whapitoas whaatalofa le au whainga ruanga pa ia le tua. O lo whapena o na whaatuna pa ulia. Ia i tu li manu e fio hao te ro nei. Ia i le nei tai au fou. Ale ngata i lea. Le au whainga ruanga pa ia le tua o lo whapena. Ia ona ta sei tulu inga e fia o nei lalolangi. Ona o le tala inga o le tala le lei o le malo o le atua. Whaatalofa atu ia te o le tangata o le atua. Malo fale tua ia i le nei tai au fou. Malo so i fumanuia. Malo le whaatotoa ia i le ngā le tua. Le tine o keriso. Le au uso. Le au kerisiano. Le au whaatuatua uma nei tai au. Le au pa ia. Ma le au pele. Whaatalo whaatu ma le nganga whaaloalo ia te o nei tu lao le aso. Whaatalo whaatu fo i o ma paanga al Global Kingdom TV channel. O fia lava o e maua mai e nei whasalalaunga ma nei ala leo. Ia i nei tai au fou. Ia whatalo whatu male anganga whaloalo ia te oe leo o pele. Ia i nei tai au fou. Whatalo whatu fo li sunga ia freti. Whawhiangai ia freti ma le wharitua ia tise ni nofo aolo. Nofo aolo ia i nei tai au fou. Ia le kale sia le lofa tu noa i mangele ia whapea nisi o na lala. Ia whaatalo whatu ma le ngā whaaloalo nei tai au fou. Ia whamalo talo, whamalo le tāpuai. Ia ele tua foi se whaatalo wha. Sia mātou tamai ia elia tawai. Ia olo whapena o nā lala mawhio i Pua. Ia i Amerika Samoa. Le tatalo, ia arofangia le tua. Ia ila na whamalo longa le tino. Le mawhau sili ila na whamalo longa whaleanganga ia te oe tangata o le tua. Ia awale ngā luenga a Yesu Keriso. Maua lau tō whawhale tua. Ia awa le tautua ina. Ia o le kare sia Keriso Yesu. Ia o le whatalofa lea o le whawhelua ai.
ia i le nei tai a fou ni o pa ia mo sa mo ai me se au fainga ro pa ia le tua ia i le nei tai a fou ia i le tua le o tatou feiloa i lumo nuu e le o tua nuu ia i le nei tai a fou ina ua tai mai lo to soifua ma lo to ola ia ma whapena o na tātou wheiloa i fia i nei tai a fou e ala lea i le whamalolonga ala tātou tapa au i le langi ia vi ia i pea lo tātou atua ia tautua nā ma oe i nei foi i atunu o lo tātou o tō a fia ai ma mātou au ma oi foi ia ma ai whalelei ua sau le malulu ma ai whalei o la ei ona ua mata ona malosi mele malulu nei taimi o le tau malulu ia vi le tu el manatu o le tatou anga i sa o le tatou mata upu ma le tatou fasoa ia i le tai au le nei o lo tatou i nei le sise o lo ta pena umai le au keusiano e le ngata o le au keusiano ia malele ma i la tou foi e le oni keusiano le fa manatuina le o le aso tina ia i le nei foi tau sanga ia o tatou la ia o le au fatuatua ia ese foi ia le vai a tangata fatuatua ia i le aso fapenei ese foi le tapena penanga foi le a tina fatuatua ia matina foi e la fefe o isolo se tulo nei taia ole tala le o te fia tala noa tua i le taia nei ona o le ana o wava ai mai fo ia ele nei vai aso atoa ia ma se teimi umi ona ma o le faile mas mai serious fo ile ole ta o tina ia le wa i tu nei ia ole o mai aso tina ele ke uma le tusi le mate faso ai ia ole tatia la na vai nga le se me ole a faina ai ole nai aso ia tu to e se ia tatou tau nu fata se tu ile lo fo le tu ele aso le fa mana tu ina i le aso tina tatou va ai foi le ye tele au foi o tangata mai se ile to foi le fa nga pa ia le tu o lo la to fa so ina ia meta o tina le to tonu le fionga pa ia le tu o tele fa ia tu la a me le anga le praise the Lord vi ia le tu le anga e te tau ona whasoa mai tina le tu tonu le fionga pa ia le tu. Ina ia maua se a oa onga, ia mo tina o Samoa. Lea olo o whatapena, i lo rato waso le aso la, lea o le a whamanatu inai, ia le aso tina. Ia vi ia le tu, neita eo, atonu ese se mea na, foi lea na, drop mai le tua i lo lotu. O te sau te whasoa tua i le tae au nei. Ia, o le a o le tala noa la i se mea ta o se tina le lei. Le to tonu o le fionga pa ia le tua. E se tina le o sau ma. I lo utali tonunga ma lo mafaufau. Pe na musu mai a le atua i atia. Foi le whapea. Mangaia ia o le tele o sermon, tele o whamalosi. Mai le nei vai aso. Ia ma le vai aso i ona tua ina wa mata ona ta pena mai foi lea ia. Ia tangata mo le aso lea lumana. Ia sa muri mau mai i foi le tina le lei. Pe o Ruta, o Hana, o Maria, o ai mai tina le lei le tonu i te pora. O te whalongolongo ai whapena. Te nofo foi lea mo mafofo drop sa o mai foi le i fe au foi le ia tau ia te tau la no sau se tina o te sau ma o tai au nei o te tali tonu la o le tina le o tau tala i tai au nei o le tina foi le amio le anga o le ele fapela o na o tina mio le lei nei to tonu o le fiongo pa ia le foi kumu o matina mio le anga i tonu i o lo tama fofo le tauna au mai le anga ele fa pena o tina le o le inia o onga mani fautuanga i te tonu o tina i tonu le fion pa ia le tu le ke leo se o onga
o le au mai e tina leanga ia le tonu o le fionga pa ia le tua moka ko mo tina o si o tatou watunu u se i tu lou le tae au nei ia fai e mai mo mai le tae au nei o se tina le te fata pena mo le aso le tatou te look forward umai e wa le fa pena o tina le foi e look forward e le tama look forward e le whanau ea ngai support la le ia tina o le ainga i lona aso le ka kikilo ye o le aso le ta pena masauni tu o le aso fia o tina ia o le tele la o onga foi le mai tina le tono le fion pa ia le tu ia le wa ta ofi mau te tono le wo fe lua ia le si tina nei vai aso ia la wo ia foi le la wo ia imitating ia le amio hana o tina tatalo ia o te pora ia o le famasino ia o whapena o na tamu whai ia le sitina e ala i lana whaalongo le whaasoa le o whaingaruenga pa ia le tu o whaealu wa i ala foi le vava ai whai langa whaakau ia vai atu o le ofu e kaunka ia be patient mawhawhau toi foi le be content ia ngatalo mana o ile seleni na wo yo ao mo lima vai atu se lauta la o le tupele te lo tu ma o va sfulu pe limas fu ia ku nga ofu va ai le ofu foi le te sila le te lo e fe tau i ma le tupele te lo tu ma o ia ma le tele o nisi foi le anga va o tinale le tonu o le fiong pa ia le tu o tinale te fia tala no atu e tai onde o le tina mi o leanga o te tani tonu o le ke le o le foi le o sea o onga mo tatou tina e le tae aone i tina lea o te le fai atu a mea mama le ai wala ona o fifi o te fifa so tu langa le i lea o onga o le te leo lea o onga le tonu tina lea ia le ala leo la o fifa so tu ia fa no la e lua ngai fai upu o le tala a toa e winga di tina lea ke mawala le ke nese tolu sfun maleiva alona e lua la fai upu le te fia fai tau atua ai fia malama atili le tina lea ia malesi tangata le ka umai kongu i le la uma e lua tangata le tono o le tala le o le tina le a mio leanga ia male tala vou tono na ua tau maua mai ia le tina le tau fai tau atua la fai tau atua la fai upu ia lua fai upu na fai upu sifulu ma le fai upu suma tasi whapera no fai tau ina i le kenese le toru sifulu ma le iwa ua tau tala o ia Iosefa i lea aso ma lea aso ai le whaalongo o ia te ia ina ia la mo moe whaatasi ma ia pe nofo whaatasi ma ia ua o i le tasi aso ua alu atu ai o ia i le whale whai ei lana ngā luenga e le ai se tasi tangata o le ainga sai ai ia si ko whakau kula masulu ona tango atu lea o ia i lona ofu o lo o whapea tate mo moe ona tu lea e ia o lona ofu i lona lima ua sola ua alu i fafo lua la tangata ia tautala iei o le tina lea o le a va Potifara ia tanga le fafine lea te fia tautala tu iei fia fasoa tu iei i le tae au nei malana a mio le fai a fai la mai moa mai e sila mai le tae au nei o te manatu o lo e te lese o onga o lo iei tonu le tina lea mo tatou uma le tae au nei le ngata o le tina o le tala vou ma le tama leanga o le mele tupu i tonu i le tala lea o le taimi e fai e a mionga i a le tina o le taimi ua le se tama i le fale e leo whamatala mai la le tala po fesa i ai a Potifara ai o te tali tonu o le taimi lea o la alu Potifara e fai ngā ruenga po o alu li whanua po fea mea o alu iai ai tu ua e loa lana o tina i le fale le iai la ma le tau le lea le iai ma le tangata le ngoa i a Iosefa
o Iosefa nai te malamalama o le tala vou na whaatau atu e ona uso i oi i Aikupito lenga o aku i sa maeli lena o atu malato o Iosefa whaaluona whaatau e ona uso ia to e alu atu i o to e whaatau e fo Iosefa ai vava ai foi la i le tala nei famai wo o le tasi aso famai ua tautala o ia Iosefa i lea aso ma lea aso o lona winga o le a mio o le fafingi e le malolo i aso uma o le taimi e tu ua e le tamalo le fale po walu po ti fere fanua alu waku lo mantina le kawa ngau lo i Iosefa o le ala me le tawa na o e le fafine le Iosefa le famai sau e la ke moi sau ta mo moi ia so uma a faila o e mai mo mai le tai au nei o se tina se turo o fai so a inga o alu ia lautane e fai ngaluenga pe alu i fanua pe alu i Sila pe alu i Ausakalia po fea lava pe sau i Sila o vai le tala le mele kupui o le ala mele o tupui ina o alu ese le tama mai le fale malona ai ko vai mo mole le fafine le tina le fa maoni lo la va malana tane to falongo i vai me o tupu so tato tonu le o mai o tama lo ngi fainga luenga ai falongo atu o la mo faina ko no o fafingi ale ngata folina falongo atu tama ale alu o se sa alu sifo alu maku alu sauke o le tu ai ngati na le yele tina le o le amio na o le fai e tele o tina se tu lo i le temine wa vai o le ngofo potfa o le ava potfa le ai tu o le walu e se te mai o le famai o so uma ele malo lo le tina o le ngaluenga o le mele tomo fai ele tina le o le tonga fiti e fai e so uma tonga fiti de to te lo tele o tina fai tonga fiti tele o tina le fa maoni le fa maoni le vao ia malana tane le fa maoni le tau tinonga le tau tonga na fai ioe o te alofa ia te oe peke mai peke ama o te alofa ia te oe ai vai le mele o tupu i o le walu ese te ma le wa sawa ngau ia Iosefa ia so uma so le ai vai le tala le fiong pa ia le tua fa mai o le tama e ma nei lona tino toe au le lei ona mata ma nei ona mata au le lei e tino le lei ia Iosefa te lo tato samu o e tele ina pa o tangata tina matama tala vou ma fua le vai o lauva ai e te pa ai o lauva ai e te angasala o lauva ai e te muli lua ai fa mai Yesu lana launga e Mataio 5 mai au e te muli lua o te fai atu ia te o le ua va ai atu i le fafine ua mana o iai lona loto ua umanga wha muli lua mai i lona loto o le mea ngā le kupu tina lea le va ai mai le aso ngafua e se o le aso sa e lesi va aso uma o le va ai pea i le tino le lei o le tala vou so le ta fio lai o le tina ngi ma tu le tina lea le va ai le tina lea le uma na o le tala vou o le ase o ngā motatou le tae au ni se au singa lo le uru au ko whapenga si tu lo tae au ni au e va ai tu lo e matua au si la e lo manu minumi tu lo o ala fauma
E ke fiu e te whai atu i le tala vou. O lai e le atua. Ka whee panga whapeo se tala vou sa moa. Woi ka fio lai. Ngā ngā whai akua, vai le mele mana oi. Sau tamo moe, sau tamo moe, sau tamo moe. Vai, o le anga sala mele mana o tina le whai. Ia so uma. A whapea la e whai ia so uma le anga sala le. E whai atu ia Iosefa ma whamai Iosefa. Ia wale, I'm coming. Let's do it, why not? Pe anga o se tala vou Samoa. Vai le tala vou. E moso. O le tala vou ngake I loa lona atua. O le tala vou o lai ai I le atua. Ai whai tau le mata upu lea. E tolu iwa. E wha kolu le lenga mention mai e le chapter lea. Whai mai sai ai o sefa le atua. Sai ai o sefa le atua. Sai ai o sefa le atua. O le si tangata le ngake loa le sai ai le atua I o sefa. O Potifara. Whawhenga I loa e Potifara. Wa e tu Potifara. Ua manguia longa inga. O kokong male whangua. Aisea. Ona la o le tamalea. Ona o le tala voulia. La sai ai le atua. Tina. Neua e whaalongo I ai le tae au. E te fiu e whai au mea whapena. E te fiu e whai au whakosinga. E te fiu e whai au tonga whiti. E te fiu e whai mai sa ili mai te au wala. E te maa lo ai le talavou o lai ai le tua. Ua vai le tali ale. Ata a whai lele a Iosefa I whawhinie. Nau o sauwha mai sau kama moe. Sau tamu moe. Ala tala. A Iosefa I whawhinie. I le ai ma se mea e re ku ua mai e lau tane e loua li e te whaakanga mea uma. Whaakanga mea uma. Ai kasi a le mea e le mwhai unga whaakanga e. Vai e maa ngai o le tali Iosefa. Ngā o oea lua. Whawhenga o whaia nei le nei a mio le anga kwa ke le kele. Ea. E sala I lumo le atua. Vai le mawhauwhau o le tala vau lei le atua. Vai le mawhauwhau o le tala vau whamaoni. Ai whawhea oe tala vau. Whawhea oe pe a whai whisiri atu se tina. Ai mese se tina o lai whai song ko rua ia ke oe. A whisiri a kula se kinga o lai whai se songa ko rua ia ke oe whapea. Sauka moe. Lau lai sifi po. Ngai sifi po. Lau sifi ka fio la e so fia. Ai ole mangai o le tala lea. O le tala vou o le tangata iei oe. Iei ia wea o I nei tatou uma. Ea o I nei tama. A whai au kuale si tina ia sau. Sau ngangei. Lau o sifi po le li ila. A whai la o le te mai moa mai le tae ane o si tangata o le tua. A o ke alu I pone mere nga whai Iosefa I. Ia e musu ai. Ia e musu ai peo na musu Iosefa. Vai e le maa nei o le tala nei. Te le o se o onga lo I tonu I. Ia mo tatou uma. Tina. A whai o le te whaafonga mai le tae ane. O oe whai sautane. O oe o le tina o umanga e whai poipo. A o le kau maua oe. Po le e te ola I to inga soifuanga ma le lifestyle pe o tina le. Le a va Potifar. Le ua whautu atu. Ia le porkalame ia te oe. Ele o se na o se tu ua lalo. Whatatia atu I o tawhatafa. Na o se whamanatu atu ia te oe. Le tina lea. Ina ia au mai e se awa onga mo oe maau. Ma I tatou uma. I le aso lea tatou te. Nga I atu iei. O le aso e whamanatu inai. O loto waso. O le ase matanga o fie. O le aso pe a o atu iai. E whamanatu le aso tina. A le ke ona se o langa whapea. Le loa e si autane. E le loa e si o korua. Lai alu whanua. Lai alu e ova se mo se kupe. E whatau I sau tautalinga.
vali e lo ulu vali e lo mata mo lo ngutu se tu lo ale le loa e sitama nga le loa e Potifara le me le tupu yawe lau mea le fai vai sola wa sola ia yo se fa ai ku ele ngo ofui ka ko vai winga ole fa fine ni ele fa maoni tau fa oso e fai tonga fiti vai lang ko fiki le ko fai mai wa kango ko ia yo se fa ai oso yo se fa ai o mau mai ngare miki afo yo se fa ale wa sola yo se wale manga oi vai tonga fiti le fai wa lo vai lele vai lele lea ia langa mai lo matangata ole me o kupu vai lele le sa e Peru lea sa fa mai e tau mai make moya o musu kua i twist ko vai tonga fiti tina kua i mimilo to e le tina ia le mele o ia le na fia mo ia Iosefa musu Iosefa solo a lewa wa fia pa ia silo makoi iskama kiki o fia pa ia le tino le fa mai e mana ia lo na tino tina ia pa ia la wa ai fai o ise tala vo o nofo ia te oi i lo fale po so kei po se kei o te malo ia po so kei fo ia le anga e malo si le anga le e malo si tele le anga le sai le fafingi le o le fautuanga ia pa ia la vai awa nei pe la vai o le vai er tinale ai sea langa leva e ku famele fiango pa ia le tua e manga ia longa kingo ko e manga ia nga maka o le makua i au le leia pe male au le leio o Iosefa o le au le leio o Tavita fa mai ake mo sani Samuel mo tau pe sulu ono foi pe sulu fa mai ingo sau Tavita ai vai ia kunga ia Samuel wow fa mai ena mu lona la ulu e manai fo i ona mata e makua au le leila ba fa penga mala ia Iosefa neva ai mo le simia so le awa ke lu so ofu e o le fa de le fe inga luenga ale tala vo se ngofo le leio e o le me le na fa singo ko Potifara ke ngofo ai o la me ki sa wai fu i le fa le lenga lu e le tala vo kasi le o ke lu so o le me lenga lu e tala vo le ngofo i lo maoka malo lao tu ai pele tama e fa ia na ngalu ai ngofo pe o e tausi lo mamanu ai sea leanga o le fale tua le fa nga mai le upunga i Iosefa o le fale tua o lo wali mai vai le fa alo o Iosefa i le ngai fale kua so le awa fia pa i ar fale kua le kau au por kingo Iosefa wa makua i fia kango i fua lima lo makua le e matua i mili le tino le leile ai te lo to ele mafaingo nga pa i ai sia langa laia Iosefa le tua e fia kango aku kingo Iosefa e ngar miki afo Iosefa nga mai oso Iosefa o inka ko lo pe fa pe so le kua e makua kele e makua ola ua mio li makua e se vai ngau singalo ulu li ala ngai au lengi ngau vali lo ulu o e makua va ai le a o onga ta ua le i o tina mio le ngale tau tala tu e tai au le o te tali tonu o lo i se fe au mo tato uma e mase tina ia e ta pena lo la tos ai to te pali tina le o onga mo o tina e failo ai au ai te fai tonga fiti le anga
pe o le tai me alu ese ni tama ma le fali o fe la alu e tama ele o alu tama ta fa se va ngala ka fa o ia tama fo ile le ka ele fa ngalo se tu lo ia pe ka fo pe le fa ngalo ia fa ma ongi pe ai va il tina ele fa ma ongi fa ko ngafiki manga o le kalavou manga o ile kama kiki va ko manga il kingo maso ele lope manga i fo manga il kingo ai la ye wa vai la me le wi wa fia pa ia le wa fia pa ia e tango tu e se fa ai so se mau le ofula le pe o no fai tu le ala nga fai lo le skonfiki le wa kango mo ko i mi milo ato le melenga manga oye wa mi milo nga ia Josefa ai la fi i le ale melen ta so fai tau ye o la nga mi o le fai so uma e sa wa nga Josefa le wa i u nga sa i e fa mai tala tu e le ai masisi o le ai nga sai ai le ai masisi o le mafau fau o le tinalea i le aso le this is my day o le aso ngai o le apa ele pom so le ai kango ko o mi ale ile ngila foi le ai mu inga nga le o musu Josefa woso Josefa ki ele ngof yo le fula le nga mi milo atoa ele tinani ni le tala le ko vai ele melenga o ia Josefa mo nga kango finge ko le ofu se sau ia la natane ia fai le o le unga tala le menga o ia Josefa nga fale pui Josefa ile mele e makoa i maka ukia ia miortinarni fai konga fiki kau fa au so mo vai le mele o fai le o fo mo mi milo a ko le me sa manga o o kango mi milo nga ia Josefa ai la finga ia e vai lai le o tu Josefa le fale pui talu ai le a mio tina ngai fai se me fa pepe o le mele o le fisini le tai au ngai fai se tonga fiti fa pe inga we ka mo fai aku e ke fia pa ile tino Josefa ai le mo se ta sile ha au ata to te fai tonga fiti le anga al karavo wale tele ana o fafinge o vai fo finge fa pena ale manga o lo tamiti va io le hika ia kaula malama solo ia le tala vo tangale ia o le ngiu lava e lo me makiva me fa pena lu foi le fa luma le tala vo pe vai ko ma lo fe ai merka la vo malanga ke friend ke ia le wai ka valea ia fa pena uma me waita ina ualea inga uale pa le mere manga oi la ke mo moe mai Josefa ma ngai e ole o ngonita de wo ave o fai mamori mau pelo false accusation le mere o fai inga ia tu ula Josefa le fa pipu no vai e fai ngatinane o se o ngata wona le ile tina le wale fa pe na o tina le tonu i le foi kumu ia le fiong pa ia le tu i tina le anga le kumu o vai e se pela fai e tu si e se pela kusi fai le kusi au mai moli mau pepelo ko lua kango kongi la wali foi ka fa me au lava vale fe o i solo shopping center ngaru mai fa moli mau i inga ia oki e la na pota ia mai fangu wa fiu ko inga nga poka me fangu musu na pota mai le ai coffee lo coffee na mai yo matua musu o fie manga fesu ia fangu le kasi kala na pota le ai vai tina le nga sa wa tina ki na ku ala wa mo fa nga lu mer ko wa mai ko inga fie manga o fangu ya ko mo ki nga sa ai sa e kala su au ke por fakaria mo fai me nga fai no markusi
fai le kusi pepelo ave lumo famasino mato ino nu alu le makeki a mai au la vale mele au ka fa vale le e ko lua e fai mamori ma o sa o le kala le ana pota na fai le tupu ko e fai I le tua say yes le ko lua ave lo mana pota I tu apa ka wai ma a okie ale lo o le pepelo just the same as this kukusa le man be le fai te le o tina fa pe ngale tato vava ai ne mena na oti ai o ne baptiso nga oki I me fa pe na oti fo le tina le anga e fai aku e o ne awangi manga o awangi manga o ya Filippo le uso lautane le uso herota ai ki nga ika e fai aku le perfete fai tu tanga to le tua e awangi fai ane mea nga ai ki nga ai vai tele o tina fa pe ali tono le fiamo pa ia le tu tina le o mai ai tele o tina le anga le tono le fiamo pa ia le tu o la mai o onga ele nga o kinga le tono le fiamo pa ia le tu o le mo enia o onga mo tina mo lo lato waso le ai le fo ia o onga le tono tina le anga ia o mai se fe au ma se fa manatu mani o onga mo o to tina o to ta pena tu I loto waso ye ini o onga o kele fai aku foi le a me le anga tala ia le anga le ia o onga le te le o onga le foi mo mai tina le anga o ke fai ngi kusi se o te mori mau pepelo o ke alu kokongi nga kokongi e spela ia I tangata ia to lua o mai mori mau pepelo maka o kia me le mori mau pepelo le anga kupu foi le me fa pe I le man ina ua toi tu Yesu nga ko kongi e au farsaio e uri I kupe au mai e fairmon ma pelo fa mai wanga oi e so e su le tino Yesu vi ia le tua nei tai le mele mai so popo nei tai mai so popo vi ia ile tua le anga o tala o le tonu le fiamo pa ia le tua le itina ia le fa manatu mai o e so ifua mo tato ye le tino nei fai lo a inga lautane umanga lua fai poipo ko kele fangau ai ko e online ko inga o langa mal lifestyle fa pe o lo manga o nga o kui kala vo tina va ai le tala le no a mai se fe au mo oi a mai se o tama a mai se o tala vo anga se kala vo sa mo kala vo le po se tala vo ele anu se loku o se tala vo nga ke le loa le atua e fale ko ngoi kala le fale ko ngoi finge le e tau no ua ai o le mangai o le tala le ia ke o le fai aku o le finge ma fa so nge yo se fai le aso ma le aso a la ile atua I longa o langa wa le mana yo le tala le pe o no fai atu ya ka kikilo la ya ne baptisa tato va ia hertia le fa ku hertia sunga awo e manga ore ni le uso oroko rua awo nge lo ya ne mafai kwa ika mai o vai le nga fai le asfa nga o tupu o le wa musu atu ia o le nga fai le tupu I langa kam po le ase me mana oi ale wale kali ia Salome ale wo kali hertia e kali la leika asia langa le wai loa e tangata o le tuanga me le fai le se mai nga manga o le ulu o le tangata o le tu awo ke fa penga awo ke fie manga o le ulu o le tangata o le tu a fai atu e to e awo ke fai an me nga awa ale fai atu e awa ku no me nga kula wanga sala ngai fai langa sala me le fai I tinale sa ia tawa nau Iosefa ia so a fai atu ro tanga to le tu lo ai vai le ita martinga le o manao I le ulu Ioane le baptiso tina o le asia o onga o le ava Potifara mo tatu tai fatatia tu yo tafta fai sau filfiling ia o nga le fa malosi
nei tai au mo oe a o e tapena o e saun ia e wha maoni i lautane ia e alofa i lautane la e husu i whangua la e alu e polonga la e alu e wha manulu e su e mese tupe e tapena i oe molo aso ia whamanu ia tele mai le tua i le tu la le tai au anga lele atu le anganga pa ia wha atoa atu se upu se tala ua le mawhai ona o ia i le loa tangata la te mi o la tato whai usi tala ia i o vaile tua lo mātou tama whaftai mo la upu neua whamanatu mai ei moti nā o si o mātou atunu pele o Samoa le ngata fwoi leo i mātou o tama le ngata i leo tala vau tama mateini mātou tari tonu e tupu lava le nei whaafitauli ia i le soifuanga ma le olanga o lo mātou i nei tama tuina atu i le ngaluenga mai e aloa nganga pa ia li tai au ia whamatala loto i ai o whina ngaruma loto se mea o le mawhai ona i loa tanga ta wha atoa e loa nganga pa ia li tai au nei tama lave ina se nganga se tina i li tai au nei ai sili ona whaatasia i le tino ke wiso ina ia tasi le tino ke wiso whamangaro mai au pe a whai se upo se whamangaro mai lava ai a fo ia tu mea umai lau fio ina ia tele mamau o lunga ai lauvi inga nei maso uma se o atu i whaavau amen ia mai a teo nei le tino umalo fulu ia o te whatu sa moe nei tu lau leso tau whasoifu samo. Hey UP family, we are doing a $500 Mother's Day giveaway. To enter our giveaway, you have to be registered with UP Group Money. All you have to do is follow these 3 steps and you'll be in the draw to win $500 Mother's Day giveaway.